man·gen. Aro an·chingni janggi tanganio, an·chingni janggi tangna krae, an·chingni tangka paisa man·anio, aro an·chingni tangka paisa man·aniko maikai an·chingara nokdango, ba songsalo, ba individual an·tangna tarianiko ba earning-ko dakgen, ian economic ong·a ine an·ching agana man·gen. Uni gimin ia economic condition, an·chingni tangka paisa man·ani, an·chingni living standard iko maintain ka·na man·aniba an·chingni ia nation building-na on·gilani ong·a ine mona an·ching nikna man·gen. Uni ja·mano an·ching nikatna man·gen social. Social-ni agangenchim ong·ode an·ching nikatna man·gen social-ara mande sakkaming mangmang nangrime roani mangmangsan ong·ja. Indiba dingtang dingtang an·chingni songsalo janggi tanganio an·tangtangni dal·batgipako, an·tangtangni songsal nokripengko mande ra·anio aro una katta ra·aniko an·ching miksonga. Jerake an·ching discipline. Discipline, discipline ine agana. Indiba discipline-ko bang·bata chadamberang aro bang·bata bi·sarangan skulo mangmang asonge skigiparangko an·ching respect ka·e, "Good morning, sir," ba "Good morning, madam," "Good morning, miss." Ia mangmangko an·chingara discipline ine chanchia. Indiba discipline ine agangenchim ong·ode, an·chingara bilongen apala, jean sakgipinko mande ra·na kragipa, sakgipinko ja·rikgipa, an·tangna bate dal·batgipako katta manigipa, aro an·tangni pilak namarangko, aro an·tangni pilak ma·sianirangko, aro an·tangni pilak namgipa gunrangko gipinna mesokanikon discipline ine agana. Uni gimin chadamberangara a·songko rikaniora ia discipline donggenchim ong·oba, namgipa ong·o dakarikani bebal donggenchim ong·ode, iaba ge·sa discipline ba a·songko rikanio na·simangni contribution ong·a ine agana. The political development. The political development-ko an·chingni role of youth in nation building-o politics ine agana. Political development aganode an·chingara ia politics jeon NPP, Congress, BJP, UDP, ia dakgipa mangmango bak ra·gipako politics ine aganja. Indiba jerangan songsalo sasonni bidingo ba niamko tarianio bak ra·e an·tangni uianiko agane skie on·gipakon politics ine agana. Mane politics-ara ge·sa Greek word-oni jekon agangenchim ong·ode polite ine agana. Polite ine agana. Polite kattara rinok rinok dakgipa ong·ana. Uni gimin ia rinok rinok dakgipa kattaonisa politics ong·baana. Uni gimin je manderangan aro je chadamberangan rinok rinok dakgipa, mande skana ka·sagipa aro mande skana ka·sae dakchakgipa ukon political development ba politics ba political polite ine agana. Uni gimin chadambe ong·engon politeness nang·o rinokgipa, rinok rinok dakgipa gisik nang·onin ong·katbana nanggenna, ukosa political development ine mona an·chingni ia chadambeni salrangko an·ching agana man·gen. Da·o an·chingni roles, an·chingni dakna nanggnirangba ino dingtang dingtang gnang. Da·o an·chingni major role ine agana. Ia nation building-ni major role-ara an·chingara gasi aganbagimin gita, a·bachengo aganbagimin gita, an·chingni skia poraia man·anian chadamberangde, a·songnade, on·gilaniode, poraianian mongsongbatgipa ong·aiana. Uni gimin poraitokna nangana, chadambe sakantian poraina nangana. Da·o an·ching nikatna man·gen, sakantian poraigiparang saoba class 9, 10-rang poraigiparangde Lindriti Sirani segipa chadambeni salrangko an·ching niatemona nikatna man·gen. Uno an·ching William Longfellow ingipa ia chadambeni salrangko an·ching indake agana. Chadambeni salrangko silchi gita toa. Ia chadamberang silko wa·alo so·gitchake je bimangonaba dokpilenge tarina man·ana. Uni gimin ia William Longfellow ingipara chadambekoara baichi toana, silchi gita toana. Indiba da·alo an·ching A·chik a·songni saksa educated ong·gipa aro skia poraie donggipa jean an·chingni MBOSE-niba General Secretary aro an·chingni Tura Government College-niba lecturer ong·achim. Ia Lindriti Sira an·chingna aganskaha. an·chingni chadambeni salrangkora bokbegipa lekka gita toangskaa. Bokbegipa lekka gita toangskaa. Jeon ia bokbegipa lekkao maikoba seahaode ua pangnan dongkama ine agana. Uni gimin da·alo an·chingba chadambeni salrangko niate nigenchim ong·ode, da·alo bokbegipa lekka gita ong·a. Na·a nang·ni gisiko namgipa chanchianirangan, aro nang·ni gisiko namgipa kamrangko dakna sikanirangan, nang·ni gisiko name dakbewalna, aro name re·mikkangna, aro mikkangchi nang·ni pilak chanchianirang, aro pilak dakbewalrangko na·a kam ka·na sikgenchim ong·ode, aro ka·genchim ong·ode, ian nang·ni bimango aro gisiko na·a namgipako chipkame donggen. Apsan dake bokbegipa lekkao na·a gamchatgipa maiba bimangko see dongenchim ong·ode, ua chasongnan talgija dongkamgen. Uni gimin iaba ge·sa an·chingni nation contribution-na, nation building-o an·chingni on·gilani ong·paa. Da·o 6-gipani B-o anga indake aganangenga. Administration. Da·o administration ine agangenchim ong·ode sason ka·ani. Da·o sason ka·ani bidingo an·ching nikatna man·gen. Chadamberang sason ka·na man·ja. Aro badiaba manderang sason ka·na man·srangja, chinga gambe, chinga darangnan chonna ine chanchinaba gnang. Indiba ia sasonni bidingo an·ching chadamberang, chonchongiparang, an·tangtangni namnikaniko an·chingara on·gilna man·ana. Da·alo an·chingara local body administration, jekon Warima Village Committee ine agana. Ia village committee-na ia ro·genchim ong·ode, an·chingni songsalo an·ching nikna man·a. Songsalo an·ching mamatang adatangrang gnang. Skie ra·ritchina aro maikoba dakritchina gita an·chingnara mama adatangrangba katta me·apako agane donangna pangnan skionga. Uni gimin iarang gimikan an·chingni nation building-o an·chingni contribution on·anio ga·akenga. Uni ja·mano English-o agana, transforming youth, transforming another youth by way of discussion and convince between friend circle ine agana. Chadamberango an·tangtangni ripengskarangkoba namgija ramaona re·anganiko champengrikna man·ana. An·tangtangni ripengskarang baksa golpoe, an·tangtangni rorimskarang baksa bakrime, maikoba namaona sakoba dilbana man·ana. Ua jensalo ua anti-social, ba maiba songsalo ba a·songna namgijako dakenga ong·ode, ua mandeko group of youth ine agana, dolsa chadamberang. Ua maiba namgijagipa kamko dakengako uko na·a mol·mole agane uko namatna man·ode, jensalo ua bi·sa aro ua nang·ni ripengska namgipa ong·na man·ode, uko uaba ge·sa nang·ni nation building-na contribution ong·ana. Da·alo anga number D-o indake aganenga. Successful like doctor, engineer, scientist, business and teachers. Da·alo ia poraie skia man·emingbana a·songna maiko on·gilna man·gen, a·songni kamko maiko dakna man·gen ine an·ching chanchinaba gnang. Indiba jensalo na·a doctor ong·ahon, na·a hospital-o kam ka·engon, manderangko sana bananiko dakengon, na·ara a·songni ba a·songko rikanio jakko on·engahana. Mande saksa seng·begipa, mande saksa, bi·sa saksa seng·begipa, bi·sa saksa lekka man·begipa donggenchim ong·ode, ino na·a nang·ni songo doctor dongjagenchim ong·ode, ua bi·sa saa bang·emingbana, bang·a multiple disease ine agana, saanirangko man·emingbana sigenchimna. Indiba na·a doctor donggenchim ong·ode, ua doctor uko biji su·e samo on·e namatgenchim ong·ode, uara ja·mano uaba dal·gipa mande ong·skapagenna. Uni gimin na·a doctor ong·ahaode, na·ara a·songko rikanio na·aba ge·sa on·gilaniko dakengahana. Uni ja·mano na·a nikatna man·gen engineer. Engineer poraie engineer matchotani ja·mano anga an·tangsa dormaha man·aigen ine chanchinga. Indake ong·jana. Indiba na·a jensalo engineer ong·ahon ramarangko name tarina nang·ni songona estimate-ko ka·atgnok. Saniba nokko rikna nang·na drawing sale on·atgnok. Road chu·ongjaenga ong·ode chu·onga gita nang·na rikchina gita agane on·gnok. Uni gimin jensalo na·a ua pangchakani kingking ong·aham, nang·na dake on·gipa ong·aham, da·alo nang·ona a·songko rikanio minister ong·emingbana, niamko tarigipasan ong·aigija, law ong·emingbana, court-o judge ka·emingbana, ukil ka·emingna niamko tarigipasan ong·jana. Apsan dake, na·aba engineer ong·jokode, apsan na·ba a·songko rikanio na·a on·gilaniko dakengahana. Businessman. Bading chibale cha·gipa. Bading chibale cha·giparangba ian an·chingna nation building-ko on·engahana. Chadambeani somoionin na·a bading chibale cha·na gisik nangode, na·a chu·soksranggipa bading chibale cha·e na·a cholgipa ong·ahode, na·aba nang·ni songsul noksulna maiaba mingsasik kamko dakchakna man·genchim ong·ode, sanabana nang·ni chu·sokanichi tangka bang·e nok rike on·ode, sanabani porainina na·a admission ka·e on·ode, lekka ki·tap ra·e on·ode, na·aba uan a·songni dakarikanio nang·ni on·gilani ong·chongmotana. Uni ja·mano an·ching nikatna man·gen teacher. Teacher-rangba skulo skie dolma mangmangkosan man·enga ine an·ching chanchienga. Ia nation building-o chadamberang jensalo poraiamatchoke skul ka·aham, ian a·songko rikanio nambatsranggipa on·gilani ong·a. Maina chongipa bi·saoni, bilsi 3 bi·saoni dal·aona, bilsi 30 gapaona, skigiparang skie on·atenga. Ikon minggipin English-o teacher-ko mentor ineba agana. Mentor ine agana. Unigimin an·chingara teacher ka·genchim ong·ode, nambatsranggipa nang·ni a·songni on·gilani ong·ana. Na·a nambatsrang namgipa teacher ong·ode, namgipa chatrorangko, chatrirangko, poraigiparangko na·a bikotna man·ana. Unode na·a nambatsranggipa a·songko rikanio na·an on·gilengana. Unigimin chadamberang ia kamrangko ka·na gita pangnan jotton ka·na nangana. Uni ja·mano prevention of antisocial elements like drugs, smoking in early stage, drinking, alcohols, etc. Ia ringa cha·aniko an·chingni chadambe ripengskarangko champenge namgipa ramako re·na, namgipa skia porainiko dakna, agan skidile on·aniba iaba ge·sa a·songna kamrangko an·tangtangni dal·batgipana, da·si aganaman gita officer-na, elders-na, aro uandake parents-na dakchakanikon an·chingara role of youth in nation building ine agana. Unigimin angni personal dake request ka·ani, da·alo an·ching Warimao dongenggipa youth club-ni president secretary-rang aro uni executive member-rangba da·alo ia program-ko ong·ate da·alo bang·a skie on·anirangko dakna gita ia program-o donsoahachim. Indiba fund-rang chu·ongjanigimin resource person-ni agangenchim ong·ode, namgipa ua katta mingsanigimin skie ra·e ong·ana, na·simangna agane on·gipakosa resource person-ni agana. Indiba da·alo chinga resource person ong·jaba aganbonanigimin, jeko chinga gisiko na·baa, jeko chinga skie man·ahachim, uako na·simangna parakenga. Unigimin an·chingni Warima Youth Club mikkangchi nambata kamrangko ka·ange, an·chingba ia role of youth in nation building-ni agana, unigimin an·chingni a·songko rikanio, an·chingni a·songni tom·tomanina kamko ka·na gita mikkangchi nambata on·gilaniko dakna man·angkuna, hai an·chingba ia dilgiparangko an·chingba support ka·na ine da·atamoni kang·kare ka·e, angni bang·gija ia role of youth nation building ingipa chadamberangni a·songko rikanio on·gilani ba bakko ra·ani ingipako agane angni agananiko ianon bon·ata, sakantikon mitela.